Sige, ikaw muna. It's your turn. How you say it? How you say it in Tagalog? Read it first in English and then say A it in long Tagalog. time ago, in a galaxy far away. Mhm. Now, how you say it in Tagalog? Tagalog. Sige na, kanina sinabi mo na. Kanina. He's shaking his head. Sige na. Paras. Ini an galaxy Ina E? alis Far. 2 hour. Far is malayo. Far away. malayong layo. I- Nga, Yun, malapit ka na dun. nga lugar. No? Ikaw. Please, nga. France, how you say it? Sila. Kayo sit. Basaha, tapos ka na. Sige na. Basaha rin, basaha. Basaha. Sana, Noy. Sige na, basaha. Oh, come on. Basaha rin ba? Help me. long time ago in a galaxy far, far away. Eh pa. How you say it in Tagalog? Tagalog ah. Tagalog. Or what I? Yan, mara. Dereha sa akon. How you say it in what I? Maray na kuan. Ikaw, Jedro, ano man? You know how to say it? Sila mo. A long time ago in a galaxy far, far away. Ano ba pag pronounce niya a long time at waray? Ano? You don't know? Oh, A Tagalog. long time. Tagalog? Yeah, a long time. How long is Ago in a galaxy. I know. Ako. How do you say it? I'll try. A long time ago in a galaxy far, far away. So, nagdaang mga panahon, ang sanlibutan ay malayo. Napakalayo. Far away. A long time ago in a galaxy far, no, hold on. A long time ago in a galaxy far, ito here. Han mga nagdaan nga panahon, ang galaxy, ang sanlibutan, ay napakalayo, harayo. At, a long time ago in a galaxy far, no. A long time ago in a galaxy far, no. Sabi daw, anong time ago daw? Hadto nga mga panahon, hanharayo nga sanlibutan, yan na, harayo na. Far, far away. Far, far away. I'm so confused. All right.